Аҟәатәи аӡыканал заа иҟанаҵахьаз алаҳәара инақәыршәаны шьыжьнаҵы аусурақәа рылагахьан. Ақалақь иаҵанакуа аӡымҩангагақәа ртәы ибзианы издыруа, аԥышәа змоу аусзуҩцәа хҩаха рымамкәа, ақалақьуаа иаарласны аӡыла реиқәыршәаразы аусурақәа ирҿуп. Лакоби Калмыкови рымҩахысырҭаҿы игылоу аҩнеихагылақәа рышҭаҿы иҵаз аӡымҩангага неихыркәа амамкәа иҟан, иԥсахымзар ада ԥсыхәа ыҟамызт. Ана-ара аӡы ацәцон, ажәытә ӡымҩангага ԥсахын ҳаамҭа иақәшәо апластикатә ала. Администрациа города аԥара рԥшаан, иҟарҵон ара ақәа анлеиуа аподвалқәа аӡы рыҵалон. Аводопровод атрубақәа аиха иалхны иҟан, ижьакцит, ибааит. Еснагь апроблемақәа рыман абри азын ҳәа. Нас ирӡбит убас, аводопровод амацара рзаҳԥсахуеит, нас аӡы рыҵалоит усгьы-усгьы рҳәан, аливневая канализациагьы ҟарҵеит, абри аливневкақәа шьҭарҵеит, абетонла иҟарҵеит. Нас уи ус иааныжьны излаҟаҳҵои, шьҭа нас полное благоустройство, нас асфальт ҟарҵоит, аплитка ҟарҵоит, абордиур ҟарҵоит, зегьы ишаҭаху. Ашьыжь асааҭ 9 рзы аусурақәа напдыркразы абригадақәа иацы рҽеиқәдыршәахьан. Лакоби Калмыкови рымҩахысырҭаҿы шьыбжьонынӡа аӡымҩангага шьҭаҵаны иалгахьан. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы абӷанҷ ақәыԥсара иаҿын. Аҳҭнықалақь агәаны аӡыржәтә аанкылара зыхҟьаз ари аҭыԥ аҿы имҩаԥгаз аусурақәа мацара ракәӡам. Ари иацәахарамкәа Арӡынбеи Ҳараниеи рымҩақәа реихысырҭаҿы ацәаҳәа ҿыц аӡымҩангага иаԥшьтәын. Убасгьы Имам Шамил имҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿын. Егьи даҽа усурак ауп абра Арӡынба имҩеи Хараниа рымҩеи убра амҩа, Арӡынба имҩа атруба ҿыц шьҭан, аводопроводгьы аканализациагьы. Уажәы иахьа еиԥаҳшьоит ажәытәи аҿеи, еиԥаҳшьоит, нас атруба ҿыц аӡы ҭаларатәы. Аха аусқәа бзианы иманшәаланы имҩаԥасуеит. Объявление иҟаз ҳахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даже иаҳа иаарласныгьы ироургьы ҟалап ажәлар аӡы. Имама Шамиля уа аремонт цоит. Аремонт, уи баша нас аутечка, аха уигьы аӡы аанымкылакәан иауӡомызт, уа 300 миллиметра иҟоу апластика труба шьҭоуп, убри иаҿыгаз акахьтә убра иржит, РСУ организациа ауп, РСУ. Иржын, аха ӡыда ирбом, абыржәы абра задвижкақәа ықәдыргылоит, нас насосқәа ҿаҵаны, временно хәыҷык аамҭала иааҿаҵаны ирбаратәы иҟаҳҵоит, нас аремонт иалагоит уигьы. Уигьы иахьӡоит зегьы, иаҳҳәаз аамҭа азын зегьы ҳахьӡоит аусқәа. Аӡы аныҟам ақалақь аҿы акымкәа ауадаҩрақәа цәырҵуеит. Убри аҟнытә Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп 21 сааҭынӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.